estamos copiando, satélite. Sí, aquí estaba buscando, eché un comunicado contigo hace una semana. El buen tejano de la Florida. Ahí parece que te llamas Marcelo Guerra. Sí, le estaba platicando ahí en casa a los jefes. De allá que eres del Rancho de la Piedra, de allá de Tamaulipas. Me preguntaron que si tienes un primo que le decían el morro. Un primo que le decían el morro. Ah, sí, sí, sí. Copiado, sí, ahí tengo familiares, ahí en el refugio, te estaban platicando la otra vez. Y tengo un video ahí en el YouTube, la página se llama TV Radio Florida, y ahí está saliendo bien fuerte tú, satélite. Y ahí en el video me preguntaste al último cuál es mi cuarrea. Mi cuarrea es Vicente, el apellido es Muñiz, ahí del refugio de los Muñices, ahí. A ver si los conoces por ahí. Y se me olvidó decirte la otra vez en el video. Oye, hijo de Jesús, a la otra que hable con él, que me comunique con el satélite, lo voy a decir. Abuelite, sí, es tío mío, o si no estás hablando de mi abuelo, pero sí, parece que estás hablando de mi tío. Sí, ahí anda, y dijiste que andan otros por allá. Órale, copiado, sí, aquí metiendo más cambios que la fregada, aquí ando en el centro, de un pueblito que se llama Guaymama, Florida, sí, pero, sí, muchos saludos, ya estaba con la energía de crear un cambio contigo para platicarte, muchos gustos, satélite, y como siempre, saliendo de bonita manera hasta acá, hasta el centro de la Florida, mucho gusto en saludarte, 7-3, mi amigo, ahí, también para el otro que está en compañía. Nombre personal es Vicente Muñiz. Mi padre es Reinaldo Muñiz, ahí del refugio. Sí, mi cuarrea es Vicente. Copiado, mucho gusto, satélite, mucho gusto, ¿verdad? 7-3, mi amigo, con todo el respeto merecido para todos que están ahí a la escucha, ¿verdad? Gusto saludarte, y ahí estamos aquí, vamos echándole ganas a la 18, y que Dios vaya con ustedes donde quiera que anden, y ahí ahorita estoy también tomando videos de este cambio, ahí si quieren buscarlo a la noche en el YouTube, se llama, busquen bajo TV Radio Florida, TV Radio Florida, y ahí salgo como el tejano, y pues aquí lo voy a enseñar al jefito para que se emocione también, ya que le estaba diciendo que eché un cambio contigo, y lo voy a enseñar a la noche el video para que arregle su radio y lo eche a andar también. Sí, también los conozco de bigote a bigote, tú, satélite, ahí son amigos de la familia. Anda un Escorpión Gutiérrez que viene siendo casi primo mío, el Escorpión Gutiérrez, y ahí, ¿verdad? Son casi familiares de nosotros, por el lado de mi jefita, tú, satélite. Yo les mando tus saludos de parte de satélite, de Marcelo Guerra, parece que te llamas, ¿verdad?
yo les digo ahí cuando los mire, porque acá miro a uno de ellos y seguido los miro, ya que él fue el que me envició aquí de esto del radio también, igual que mi jefe, fue el que los introdujo el radio y pues aquí estamos echándoles ganas, tú, satélite.